Hello, bayapsong. Welcome back. Haino hai lamsogo ani Sumin Tiprasa vlog o. Norokni yango watwi phai da tong bayapsong. Chini yango busuk mar khatarnak kha watwi rikha. Norokno ang phunukna thangwi tongo, norok nukkhai belai kirijaknai. Chini yakni lama rok joto bondo wng thangbai kha, tamni bagwi hinkhe lama o twi kaui twi kuplum kuplum. Gari phano lai maliya, borok phano lai maliya. Borok lainani thangkha, borok phano kochogwi thangnai aswk birat wngwi tongkha. Tabuk phano watwi norok khanai tongna, o watwi wamani sobdo nai naidi, watwi buskang rikha. Ye dekhiye, ye dekhiye, norok nuhugwi mankha na, abo je kuphur, abo kheto tongmani se, naidi yang twi rogo bo twi lai tongbaikha. O yang nok tongo, o nok bising rogo hinkhe twi se habwi tongkha baksani. Ayang o teibo nok tongo, ang norokno aswk phunuk suk maliya, ayang rogo hinkhe twi se habwi tongbaikha. Yang rogo nahar naidi. O je kuphur norok nuhurwi tongmani, abo joto twi mang kuplum. Nugwi mankha na. To o je lama tongmani, o lama bo iko. Nukha bahai khe thang tong. Obo pitch lama rijak wngwi se. Mane dalai ta, dalai rijak wngwi se himwi thang mano, cherai chikon rok hwnkhe kochogwi se thangnai naidi. Tabuk to suruat se watwi ri tongkho do, thaijwng aswk se bangya. Hingke watwi thakmani pore hingke twi kosoroi busuka phaikha naidi. O aro musuk rok nuhukha na norok. Musuk, o musuk kai kochokna se nai tongkha naidi. O ayang nuhurkha na bwle norok. O nok rok bo hingke twi se hap thangbaikha nukha. Brahmaputra hai wng tongkha bayapsong, Brahmaputra hai. Norokni yang rogo busuk jora twi wai tong, watwi. Twi rok to da torkha. O ayang ang norokno tei phunukmaya wngwi tongkha, yang nuhurkha na kuphur norok. O bo nuhurkha de. Abo joto twi mang. Ayang o nok kwbangma tongo, joto twi mang obo. Hingke naidi busuk kirima singsa. Osuga watwi phai tongkha hinkhe, borokni nogo twi habaikha hinkhe, baksani bandok bo to bainai. Hinkhe chwng hinkhe khama o tongmani ba, chini aro hinkhe twi kisa kheno romwi thango. O sub center, abo bo kochok, abo bo twi haptwi haptwi obostha. Tei 1 ghonta rok watwi rwkhe twi habwi thangnai. Bayapsong, o jora kaisa kok belai khe muitung mano, tamo sida si, chwng cherai phuru rogo hinkhe omo hai twi kotor, omo hai twi kotor wngya de, twi kotor wngkhe thailik buphangno tanwi, khaui kanwi chwng aro thanglai ta hor je jaga twi toro ayang phaiching malai thanglai o kochok laiwi omo hai wngo. Tabuk o jora muitung mano ta, aphuru rogo wngkhe chini dol rokbo tongo kwbangma, o dol rok tabuk to kwrwi kha. Hinkhe tabuk to torkha ble, omo hai nugwi tong phano wngna muchung liya ta. Hinkhe norok cherai phuru rogo omo hai uda wnglai. Mane twi torkha hinkhe jahaj swnamboi, noka swnamboi, thailik buphang rokni, tei khe thada thanglai twi kotor rogo. Tai sapung sapung twi o mang, watwi o mang tonglai o twi torkha hinkhe. Haiya da? A rok romlaio, jal twlanglaio, omo hai rok, a rok bo mano kotor kotor. Norok omo hai roda romlai, roda romlai norokni yang rogo. Baksa baksa tabuk bo romlaio chini yango. Naidi teibo twi kosok tabuk. Teibo thaichingni slai tei kisa twi bangya da tabuk, bangkha tei kisa. Prai 4 ghonta, 4 ghonta ni bisi watwi riwi tongkha bayapsong. Tabuk watwi thangnani mung naiya, mung naiya watwi thangnani. Noni sete riwi si tongo, riwi si tongo, riwi si tongo. Jephuru watwi phaiya murkha watwi, watwi, watwi hinwi naituk laio. Tabuk khe phaimani pore bo thangnani mung se naliya bo. Phaiwi no tongo, tabuk bo noni som norok khanai tongkha na. Chorrani ukulukni tin sobdo watwi. Hinkhe abo tabuk 4 ghonta rima bai se aswk full wngwi thangkha hinkhe. Jodi 6-7 ghonta rikha hinkhe to o nok rok, ang norokno phunukmani, o nok rok joto ses wng thangbainai. Twi habwi, twi habwi ses wng thangbainai. Je yang rogo ang norokno nok phunukmani o nok rok. Aro borok tong si mangala full wng thanai. Thangnai bisi o bo, thangnai bisi o bo omo hai chini aro wngkha. Je nok bisingo twi habwi, a rok si man tong sio, nok bisingo se a. Nok bisingo se a. Saimiya taklai ma da mano, o jora ma da mano, naidi aswk twi tor tongkha. Ani sombobona hinkhe manwi mano, taklai bo manwi mano nok bising rogo. O nok, bwskangni nok, ang phunukmani. Ayang side o tei kisa nok tongya da o nok. Tin rok nuhur mankha na. O tin nogo, aphuru tin nok tangjakya. Bera nok ta. O bera duar twi rogo, a rok habo bisingo se a man tong sio. Omo hai obostha wngwi tongkha. Hinkhe omo hai khe bo chikon, omo hache hache jaga tongo chini yang khama rogo. O khama rogo hinkhe flood se wngbaikha, twi se habbaikha. Twi se habbaikha. Ang norokno phunuknai, watwi thakha phunuknai. Tabuk watwi bising bising ang bo norokno phunuk manglak, tamo hinkhe ang thani sati bo kwrwi. Hinkhe twi bo kotor kochok phano mano kirima singcha hai diba. Hinkhe norok paithak jora nai tongdi, ang norokno phunuknai, busuk jora twi chini yango twi torkha. Abo hai norokni yang rogo to da tor twi. Biyang biyang twi toroi nogo twi hapkha. Norok comment bisingo sadi, tei video share khai mankhai, video share khaidi. Nai tongdi paithak jora ang norokno phunuknai.